Low battery na eh. Ha? Sigurado ka? Wala ka rin kaya ba yung charge ko? Hindi nakapano. Ay! Ay! Sino ka nga? May tinong nga kanina eh. Mas ka na. Ang putol sa akong talaga, mga talaga, tinasip mo wala talaga. Kung makalukloko mo, Ken. Text ko mo.
Salubungan. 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 Jay. Jay, daramdaman mo ko? Daramdaman na ako kanina? Hindi naman na ito, daramdaman. Wala. Bakit daw tigil at tuluro ka na yun? Hindi po tatalan. May alak ko yun. Yes, look at me. Hindi ka ng talaga. Ay, nung daramdaman mo ko lang akong daramdaman kaya mas kinano. Tanong ka na ako. Text mo yung piniday kaya ng numero ngayon eh.
Luwari ka kanyan? Manalbi ko kay conversion ngayon. Manalbi ko kay conversion, wala akong daramdaman, maski pa na ano, ako manakakit, din kay. Sa isatan may pini JJ, o ba't wala akong daramdaman kay karal kay, wala mo makopya. Ninuwari akay mo, out mo kanyang karal. Wah, dalami, igyan kang telepon. No, sige. Naniya? Naniya, ala akong daramdaman keng kong kai, bala mo, makakunakin ka na akong Skype ken. Ala akong... Ano ya? Nakapunta na akong Katipulog. No kanyawari ingredient. Ausan Mayday, dami pasisit. Ausan Mayday. Kapayas Mayday. Oo, wala akong daramdaman kayong karelang kapulungan, mas kinano eh. Mutus kuwabe na eh, mutus kaping kareta lele, karin po tangay kanita, parami ang Mayday. Hoy, derya polito. Ala kasi malam makonek ka na ako. Magsamasan ka, baka may naramdaman. Naniya?
Wala akong daramdaman kayong karela lang sabihan maski pa na ano. Malugod at mapagpalang kay kaming igpa. Ginoong yan pong nga ba kay ti king minsan Oo. kami pong anak yu ing mitipon-tipon kami. Oo, wala akong daramdaman kayong karela lang kaya maski na ano sa loob. Panting balang tinggap ming tungkulan kay ka. May strong Imbalamin ka na ako, hindi kinun. Daramdaman maski. Yung ka na ako, wala akong daramdaman karela maski na ano. Banalming tipunan. At akaki mo kuwari kayong karela lang kaya kaya. Sa blaig pa, pawagasan mo ring balang kay kami kaisipan ngayon pinanditay ti. Oo. Iparandam sana po ikamupayam pon kala mapaybat kay ka. Wala akong akaki gulat pero wala akong daramdaman maski na ano. Ginono po ti dagunin kay kami ain akapasalamatan kay Lasang Ginong Diyos, karingaldo pong napon ang ganang At saka yung karela yung problema kaya na makakonecting ka na ako. Pe para man nyo kayong biyang pong Ginoo malaya kay pong ginalo karing balang kay kaming takbang. Salamat po Ginoo. Kalubyo kilub na ning aldoldo kay kami. Halaki ang aluwang ay gantig pa karing dapat pong mangayap kay kami nung emo po yung sambanda kayo. Purihan ang manalangin na ako sabi ko ano po eh. Nalatungkulan kay hanggang tutulutan nyo kay pong mabibili. Gagalo lalam na ning aldo. Ngayon pong pinanditay ti. Ginong Diyos o ini po yung konbensyon aga kayong Ang kulang nga wari kanya kay Rinaldo. anong no ka rin kami pong lunduyan at ang penwanan king minsan pa. Maka-Skype ko ning ala akong daramdaman. Balo nung akakit ako. Wala ka po rin kasi Nga pinay. Kabuda lang makaluklok dahil nakakit ko. Nung ala ko kay pong arapat kapilan man. Diyos ko ramon nung suka kay walang dahilan. Ali, makakonek ka na ko, di accept ka niya, siya makanya niya. Huling akakit ko lang huling alala akong daramdaman, maski pa na. Diyos ko manyawad kay pong patawad. Karing agawa ming labag, karing kay kong banal. Huling nandun natin kung daramdaman, kaya bigla may putol. May karapat kay pong pamagkulang, karing balang tinggap ming tungkulan. Diyos ko ginoy kay po pagsawan patawaran. Eyo bibilang kay kaming kasalanan. Noon bilang yun na lang kaintangan mingining elapaganap po sa dalding balang kay kaming kabiyasnan. Karing Diyos, hadwan merugo nganing pinanditay ti. Akakit ko lang din. Ano yung mga akakit ko din mo kaya and then mo kaya nagkulog na itong plataforma. Pero ala. Nino? Sana pong matibe. Nino? Pundasyon. Kanita Diyos ko. Para po sumunong. Kasal pantayanan na pinabala mo pa rin balang metong kaya. Well, JJ, dalami kaya ni. Ginong Diyos, nga ni pong pinandit. Mo ka rin simulang kaya laming belwan. Tapos lagi JJ. pong masalang-sala ka rin balang kaya kami JJ. Diyos ko ginooking kaya pong pangayat yung ay JJ. yung dalan. Wala akong daramdaman kaya kong kaya eh. Kaya kong pisabihan may kusanan din eh. Malami eh, makakoneking ka na akong kaya kayong Skype. Ginong Diyos, adwan mergo kaya ka. Agawa mila sana. Nung daramdaman mo ko.
kalinisan Ala akong daramdaman mas kinano din mga kung tao dito mong kitang Hindi platform, kay yakbal balang nitong panggalo. magsalita ngayon eh. Bangkanita Ala akong Diyos ko daramdaman ginoo maski para ano. Kaya po mapalyari kayong balang kayong panggalo. Nune, nune sanang sala, masanting ayemplo, karing manapit lalong-lalo na ginoo karing makalwal kinti kaming kasalpantayangan. Niluwata magsalita nga ito. Ginoo yung pami kakalugod, pami sa Dito magsalita ito, luway rek. Ilang kakapatid king kapatira. Ano ko yun, ano ko yun? Dito magsalita nga ito, luway rek. Pambanal, mga sadsakingan sana po. You know? Gabayan mo kami king balang saglitampong kulit. Kita sanang banal yung kaburian yung mapalyari. Aluwa po yung kekeng sariling kampuryan ng pong kabyasnan. Diyos ko yung sabla. Ipanalig mo. So, wala akong daramdaman niya maski pa na magsanan din eh. Kaya ko lang makaluklok eh. Hindi, ang magkubra. Oo. Ilog ng kapatid. Ay, panalangin lang pa eh. Bangkanita Diyos ko. Oo. Kasi kayo pa, Sadsad. Banting upayang makanyang miya pong manan. Itang pengapo mong kaya yan kaya. Salamat. yan din niya kanina. Tataw yan. Kasi, mas kailangan mo Pinili mo kalete ng banal mo. Adwan merguing payupayan mo lang. Adwan merguing Hello. mo lang. King saklit ang buong balang pinandi. King house na ng karelang balang pungkulan. Ay bating lo sana po ang balang sa hilo. Diyos ko adwan merguing kayo ng abang Adwan mapamatulang Espiritu Santong pengako mo. Banding upayang tayran Hello. hanggang katutuan. Diyos ko'y balitano po Hello. rin dapat ming gawin. Datang mensaheng burim ni pangalaman ng sulong na ning balang metong kay kami. Ginoo iti po yung kekeng samo kay kang Hello. iti. Sana po tanggapan mo ang ding kay Hello. awad kay ka. Ala akong daramdaman kayang kayong kaya maski pa na ano eh. Akaki ko lang mo itong kitang plataforma pero ala akong daramdaman na sound maski pa na bala mo eh makaksetting ka na akong kaya eh. Pwede ko makirandam o whatever, ala akong daramdaman eh. O bala mo, ala akong nang gagawan. Pwede ko makiramdaman. Ika na, ano? Pwede ko makiramdaman. O kala sa masa nila pa chimik ka ng makapakanyan, kailangan din tao makirandam lao. O nga da kayo muusan alang, yung kailangan tabi lang maka-open kaya kayong linya ng ken. Nung halimbawa tayo bisan makirandam, alang, o nandarandaman, wala ko lang akong darandaman maskinan. O rin ipagkit no rin, hindi magi, at ikure siya, tulog yung harap ni plataforma. Ito kit akay ko lang pero alang sound, alang nano. Ala akong darandaman, nagsanan din. Na, o sige, sama-sama na ngayon mo rin na kumanta ba kung makapagkain. Hindi baka makakatandam. Okay. Ka na.
dakan po salamat kareng kay katamong choir maintang. Po. At pasibay po, maya payabak kay kongan, miras na naman po yung kay katamong konbensyon. Po. Banting upayang pasibay, pasabiyantala po rin malyaring kasulong na po ni kay katamong kasalpantayanan. Po. At ala na pong pending Monikala po. At siguro po rin pong malyaring mapisabi pangini po. Itang program keng pamanyamba po. Malyaring discuss tayo magputang bagya. At antimurin ita pong komenda rin kay katamong kapatid keng Sibol Tagong Penaning Biye po. Ang po itang comment na po yung kapatid kareng burinang Monikala keng katamo pong pamanyamba po. At katlo ita pong updated nung nanon po itang katamong insurance po, katang group insurance tamo balang sentro po. Siguro po atin nung feedback kanini rin katamong balang local po. Kasi po itang katamo pong pisabi katang milabas sa convention itang group personal accident insurance po nung ka rin diniscuss tani po ito at uli pong group group insurance ini rata mo pong master list ila mo pong biyata may tanong magpilap may itong pong pipilap tao may itong mong form at kay ba't retang master list yata at sada retang bisang makiabi kita pong group personal accident insurance po. At antimurin yung pong Monikala keng katamong program po. Uli pong ditak-ditak purita mi katintanang ugnayan ang pong metong uniform keng katamong kasalpantayanan. Kanyapin po siguro itamo po kay MPPC 5 po. Explica kaya po nung kanano tayong malyaring adapt tayo nung edit tayo bang kanita may katintamo naman uniformity po. At kita pong program makatalaga po ay tapya pa kay katamong kapatid. At itong kopya kay nanay. Ay ni po ay ni. Kita po kay katamo pong pamanyamba po atin tamong program makatalaga po. Kita pong primero ita pong opening hymn po itang himnos po. Siguro po i-correcta na lamang ng buriyong kapampanganan mas masanti nung kapampanganan tala po o Tagalog. Kaya ba na po itang himnos atin tamo pong babasan panalangin ng Jesus kaya tayang San Juan 17 po. San Juan 17 po nung ka rin yung mamasa ka rin po may itong yung kayanakan po. At itang kadua, itang opening prayer tamo, ninong makatalagang manungkulan na manalangin ka rin po. At itang katlo, po, uling po yung national hymn tamo itang iwagayway, karamihan itamongan pa-practice taningan ita po. At nung alala pong kopya, at ang kakatamong bawat sentro, mag-provide na pong kopya, Reni kantatayang nga di katamo pong Tukeng Simba po. Ita pong tutuki itang reading of principles at intamo kasing prinsipyo bang timpayang panelang balang mitalam karing kay katamong kaisipan retang prinsipyo na ning kasalpantayanan po. Basan tala po balang kapulungan po. Siguro rin kay katamong kayanakan atinta na yatang may edit o may edit malati may kuya dyan po ela may kabari kasi nung karkaldenin siguro rin katamong kayo natin ila pong mag-provide kanini ditak nalaret ang mababasan kereng principles po. At ita pong tutuki yung reading of principles kanya naman kayo nakan bangat makapag-participate la po rin katamong kayo nakan. At tutuki ita pong thought of the week kita pong binyerang kalendar kay katamo retang tema atin pong makatalagang thought of the week. So, nung nanoya po ito makatalaga ka rin,
yung meto nga kaya nakan, di lang tayong pagkakataon mo naman, bang malyaring i-discuss niya, hindi takong pong amano, nung nano itang katalagang thought of the week na po. At tutuki, siguro po itang reading of the topic, yung MC sabihan niya mo nung nano ita pong kaya katamong tema kaya tangal dungay ito, ne po. At tutukin ita, yung medium sip, ne po. Kaya ba't na ning medium sip, ito pong labo offering, itang kikatamong handog, niya po. At tutukikan ta rin yung speaker, niya po. At tutukin na, kaya ba't na yung speaker, niya po, yung kikatamong mamuntukan, automatic po yung mamuntukan, yan na po yung magbukit hanggang may pisabi. May mamiyaya pong mensahe, niya po, nung atin niyang buring i-announce, kaya tutuking programa o tutuking activities, at yun po kaya yung party na ning kikatamong presidente karing lokal. At itang closing hymn at closing prayer. So yan po yung makatalagang programang bangatin niya kanong solemnity yung kikatamo pong pamanyang ba. Ne po. So siguro, sabi yung rin kapatid, malyari siguro, i-dry run tayo. Ne po. Dry run tayo ka rin kikatamong sentro. Kaya kilob naman siguro ng papabulan. Ne po. Andiyan, misan mong dry run tayo, kaya tutukita mong convention, retang hanggang comment, maakita mo po, kaya katamong programa ini, malyaring correct tayo, o malyaring atin tamong edit, ne po. Iya siguro yung katamong gawan, malyaring, bakit akita mo po nung talagang effective yun, mapangakit tayo nung nanitang babiyan ng masanting, kaya katamo pong pamagpulong, ne po. So, antimurin, niya po, basang ko naman detang comment and suggestion na rin kay katamong kapatid niya po. Siguro po, makakaila kaya, makamonitor lang, kaya kay katamong live streaming na rin kay katamong pamanyang bakay ni King Cebu, tagong PNP, huling atin tamo pong maka-internet niya po yung kay katamong sentro, niya po yung kay katamong simbahan. So, bawat gagawan tamo pong pangipulong kay ni King Cebu, tagong PNP, akadengan, babilong ka mundo, niya po, babilong ka ba yato. So, karen pong comment, siguro po malalbela po balare tala i-acknowledge direct ang komenta para kay Cebu, niya po. Siguro itanang kang brother Alan Cortez yan ang kasabihan ko siguro uling hindi nang kayong oras yung Cebu tagong PNP President. Yan na mo pong bala kanini nung nanong po yung malyaring comment na kanini. Siguro ita pong kang brother Alan Cortez ne po. Atin niya pong mumunikala ne po. Kareng kikatamong pamanyang ba. Sabi na po basan kitang comment na ning kikatamong kapatid brother Alan Cortez ne po. Sabi na kalguran na kapatid King Sibul, uling pong Sibul yang ating live kay ne po. Telecast hindi katamong live streaming ne po. Sabi na po kalguran na kapatid King Sibul paintilutan niyo po nung malyari ing bisa ko pong munye suggestion king kikatamong pangipulong inipuing kanakong suggestion nung malyari po ing mitalaga tamong metong nga kapatid da talabasa karing sitas king Biblia babier dadaging banalay espiritu at makanya mo naman ding speaker tamo bang eno po maninton king bersikulo ning Biblia o agyang nung misan akaling wandering kapatid kayang ing kayang Biblia ing sana ing kikatang kapatid talaga tamong talabasa ing atinyang makasadyang Biblia ning kapangpangan Tagalog, Ilocano at English version ning Biblia at nung malyari muing kapatid dainti atinyang sariling lugal king plataforma ating microphone at yun po kaya kayo nung aproban niya ing kanakong suggestion kapatid pailalan kay po at paggagalangan gagalang ing kay kayong pansin kaniting ing kay kayong kapatid Alan Cortez. Ito po metong ya pong suggestion na ning kay katamo pong kapatid Alan Cortez kay katamo pong pangipulong. Siguro po malyaring ka rin bawat sentro tamo ikatamo pong local officers na po ipisabihan tayo po hindi ka rin kayong
posible tayo ka rin bawat sentro ne po bang kanito nung agawa tayo po itang kayang suggestion. So ngayon po siguro din ang kumunang pagkakataon bang malyaring mamaya naman mensahe kaya katamo mo nikala kaya katamo pong kapatid na mamuntukan keti ne po yung muna siguro din ang oras paninayin tayo po kaya katamong kapatid Cornel. Muna po kay katamong malugod na Diyos at ang timurin po kay kayong kapatid Talasal Pantaya at ang gana po rin kay katamong kapatid at yu karing miyayalawang lugar ay tamo po kayabing ining oras kay katamong tipunan pero makanyan man po updated la naman karing kay katamong session na po. Yan po ay ngagagawa na ning metong teknolohiya. Wata pong tangkilikan tayo yung metong panyulong. So, etamo po atawad na mga parastana po Brazil, California, miyayaliwang lugar, Taiwan. So, makanyan po yung kikatamong kayangat keng kikatamong lipunan ngayon. Ibig sabihin, keng kikatamong panahon. So, ikami po nga kapatad yu kaya tiking sibul tagumpena ning biye. Kaya ning kaya katamong kapatad mag-comment kaya katamong timong session. Pasalamat kami po kaya kayong maragula panahon. Kaya kayo pong pamamye suggestion, comments na po. Willing naman po rening kaya katamong manungkulan na kaya tiking sibol na retang kaya kayong komento malyaring pag-aralan dala pong magawala po datang kaya katamong comment or datang burita mo pong gawan. Kayang ikasulong na po ning kaya katamong kasalpantayanan ya po yung kaya katamong pagnasan dening kaya katamong kapatid kaya tiking sibol. Ya po yung karelang pagnasan na makaibilang masanting timong ehemplo, lalo na po kaya katamong mag-aral king kasalpantayanan. Ini po rening kaya katamong programang burinang pairal mo naman kaya katamong, ning kaya katamong kakaaniban ng timong Union Espiritista. Ano man po bagay masakit gawan din intutuna po alos sa agagawata nala rening katamong programa adapta niya mo po itang karelang pepalwala ang timong burida pong isynchronize itang kaya katamong program. So ano man po siguro masyadong masakit para etala agawa renin po. Ano pa na po yung sinabi na ng kaya katamong presidente, PPC President, dry run tayo po, yung kaya katamong programang buridang paggawa kaya katamong. Ala naman pong masakit po at ang buri tayo. Ne po, uli pong kempaglalaway ako po, ala namang masyadong may bayo ka rin. Mupin na kareng kaya katamong pong kapatad at alasalvan tayo. Adwanan ko naman po yung kaya kayong saup, ne po. Beri ko pong sabihan ng saup. Nung pong yung simbata mo, yan po yung palagi kong adwan. Nung po yung simbata mo, alas 8 yo, at titana mo po nga lalawin, yung makipagobrata mo, sabi ko po. Ne po, ya ko po, uli pong makipagobra ko, gusto sinabi rang alas 8, nung minsan hanggang alas 7 pa mo, at yun na, kaya ngarap na ning kaya katamong sentro. Uli na po nitang bri ko pong pakit, lalo na po kami pong opisyalis, ang tibong metong lalawendang ehemplo ring miyembro, ne? Pairal din batasana, brida maran, late naman daratang yung kaya katamong presidente, o yung kaya katamong anybody, reto pong kaya katamong officers, nano pong sabyanda, rin yung kaya katamong miyembro. Be a good leader, be a good follower, ne po? Nung nano po itang kikatamong dapat gawan, king kikatamong sentro, anong nalyari po, lagi kang makauna. Pota po ating papalang kulang dapat tamong areglo, karatang datang tamo nung alas 8 ya mo po yung simbata mo, ating papalang kulang dapat tamong pagawa, lack of time ta na po.
Pero nung itamo nga na maranon tamo, everybody maranon la pong datang, guardian, ang poreng kay katamong miyembro. So, mas masanting po nung agawa tayo. Itang kay katamong pamandatang, anong buritay yung progreso, hanapin, adwanan ko po kaya kayong kanakong kaluguran na kapatad. Sana po maximize tayo naman, hindi katamong time. Uli pong hindi katamong oras sa dwaya mo pong oras, yung simbata mo. Pota pong datang tamo, yarining dirikil o yung mag-texto. So, eya po buo na po. Nung baga kayang mamangan, eya buo itang kikatamong pamangan. Kanya, kanako pong kapatid, kaya sibul, ya mo po yung kanakong maragula, aduan. Na po, akakit yun na po yung kikatamong agagawa ngeni, deng kaya sibul, yung progreso po, akakit yun yung kikatamong kabilyan ngeni. Epa po keni, na, etapa po keni, eya po ang gakeni mo, yung kikatamong pamagangatayan. Lalamda po rin pamanyo bebeda pa rin, kikatamong pengari. Pwede tapang takbang, banda na pakita. Bataya mong akiting sentinga na po ning kikatang kasal pantayanan. Kaya po yung kanaong adwan ng pong encourage ko la rin, yung kikatamong kapatad. Once na po itamo, metong tamong miyembro, yung kikatang kasal pantayanan, sana po retang kikatamong tuntunan, datang obligasyon tamo bilang metong miyembro. Agagawa tala po. Po? Nung itamo pag naligan tamong metong tamong makaanib, king kikatamong kasal pantayanan, uli pong Kenya sasalamin, yung kikatamong kasal pantayanan kareng miyembro na. Nung nanula reng miyembro na ning kasal pantayanan, yapin po yung reflect na ning kikatamo. Po? Kikatang kasal pantayanan. Nung very good laret ang kikatamong members, very good laret ang kikatamong officers, na po, gana-gana po okay la, nanuya po yung masanting ng impact kikatamo. Data pong kapatad, ang timong espiritista, kaya taking bikal, makanyan la po ka rin, istong sabi dang makanyan na oras, datang la po, na po, kareng programa tamo po yung kikatamong dapat agawa na po ng tao. Sana po kaluguran na kapatid, kada kayo po anting tuturo nung nakalupayo ko namang magaral, mani muna kayo po, balik sabihan, hikaming opisyalis, muna na kayo po sanang makagawa, karetang kikatamong plano, ang pong akit dareng kikatamong miyembro, nung makananula naman ka dedikasyon karing karela nga tungkulan kaya katamong kasal pantayan. Ako po, wala ko pong ibiye ang timong paluba munikala, uli pong dakal na puri nga kaya katamong obra, po. Ila mo po rin, nung nano po itang pong kaya katamong dapat pisab yan, mapalyari pong pag-aralan tala po, pag-aralan tala po, po. Den kaya katamong munikalang ipapalubken eh. So, reta pong kapatad liwa, datang bisang mamye sa istyon, po, palubyula po. Hanggang di kayo pong miyembro, nano pa po yung akakit yung kailangan tamong improve, atin kayo pong rights. Sabihan nyo po, nung ako, marine ako okay kami, marine ako pong tatalakad, pwede yun namang sulat, at saka ibiya ka rin yung kakatamong officers. Po, ya po yung kakatamong, ya po yung adwan kwiti, uli pong open niya po kaya katamo. Yung kasal pantayanan, nung buriya pong munlad, itang malating darandaman nyo kaya kung sariling ikasaup na. Eya po pagkait, maka-open la po rin ang manungkulan kaya katamo. Bang lawenda pong tanggapan, itang kaya kayong munikala. Salamat po, dakal pong salamat kareng kaya ng abroad. Kuno po banggitan, bang kanita, in general nam, dengan maka-abroad, ne po. Manakit nga ningal dong iti, maya pa yabak po kay kongan, ating Diyos malugudya po kay katamo. Salamat. Salamat po kay mamuntukan ng Sibol ne po. At ngayon po yung kay katamong mamuntukan king pamalat sa diyan na naman dandaman tamo.
mayapayabak po. Kaya kayo pengari ko po ang kapatid. At pasalamat ko po. Kaya metong nga Diyos, uling milabas na naman po yung pabulan. May karigisot na naman po yung pamanadsad. May kagawa na naman pong atlong Domingong pamipulong. Kaya pabulan pong bulan na po ng September. At agyang pilan mupin po itang kaya kaming kabilangan. Makanyan ming pipilitan gagawan yung kaya kaming katungkulan. Maging din kaya katamo pong gamit medium ka rin, higit ko po itang may magsikap lang. Pipilitan dang gagampanan yung karelang katungkulan. Imbis naman po reng mapilan kapatid damo ka rin, babalita ko po kaya kayo, yan ko paya balo, biyasa la palang tatabog. Tinabugla po reng mapilan na kapatid ka rin, deng choir, ayan o manaliwa ka na ako, imbala mo atin lang ditak buri, may magpainawala, kaya pamanya pa da kayong tungkulan. At malulungkot kong masasaya, uling isipan ko mo po, kayong kelambatan, na ningkarelang pamanupad, tutunong espiritista, tutunong maniwala. O ko po isip-isipan, di takyang buliga, pepay talabulo, ilangan, karen pamilyang ba, nalala nang may kiyabe nung kami namo, kapatid. Nya, sabi ko, kayong pamilya ko, nung sakasakali, ako datay ngaldo, ding spritiketi, mamagpainawa lang. Ita mo panikwanan tamong ita magpainawa. Uling ding salunga, ampon ding kapatid damong karbong ko, ampon ding kapatid damong Salvador, makatalakad naman. Pamurin po lubos ulila. Inyama kanya naman po, na ako pong karagul akapasalamatan. Ing agagawa miya po, intungkulan mi, kayang kiratamong pamanyamba. Ini pong makagawang programa ngayon yako po sa ngayon ko kanini. Agyang pilan kami mo, isipan ko naman nung Apulo kami, detang Apulo nga reta, dinan ko ng partisipasyon, agawa miya yung programa ngayon. Intuto na po rin choir mi, pitula mo. May wala pa rin nga 2, 5 na lamo. Ne po, makanyan man, ingakak ba akong feedback po karela makanini. Ala naman kanong pakinabang, kaya karelang pamanyan ba. Inyapin po may magpainawala. O sabi ko, impamanyan ba yan naman pakinabang ako. Impamanyan ba katungkulan niya. Bisa ko pong makinabang ako. Nung bisa akong makinabang, ako samba manintunan kayo. Makinabang kayo. Pero ito sasamba kayo, maninton ko ang pakinabang. Ako po makinabang, lalo na nung pera yung pantunan niyo. Alaya po. Makalulu ko po. Bakit? O ita mga tsukeka, buri na ng gino, pamiyemi. Yapin po, insakit na po ngeni, ng kabilyanan ng pamanadsad. Inyayak po balo, ngeni pamarapat. Biyasa la palang tatabog nga ako. Dito ang mumbina, kakawa nila. O isipan ko po, kailang bata na ng panahon. Kayang pangatatak na po ng pamanadsad, 1976 po. 1976. 2015 na ngayon Pila na yung pumbano. Intutuno, meritak lamo rin talasalpan tayo. Talasamba. Pero, yung sentro naman po, apag maragulme. Miracle yan. Inyareta po ng ating panahon. Abisang mag-isamba, makyabe kitang kaya kami. Nung keti po kim Sibol, ako mirina noras. Munta ko po kitang kaya kami. Atin ako luklukan, ating ko pa pong oras magsalita. Palakpakan tayo po yung pamalit.
makanya niya po kanyaman ngayon yung kabilyan mi. Kami kita king pamanad sa timbe. Pero anong buriyo na yung mga pundinan papagkantan den choir mi. Pwede naman at inagay man pong available. Nung bisa kayo solo, nung bisa kayo. Pwede ya po. At ako po bilang mani muna po ka rin, kapatid, sabi ko pin, siguro malaw yung Mr. Sentro nga ako. Ako po mga ako. Huling katutukan kayo sentro mi. Malaw yung Mr. Sentro. Kabang magi ako. Malyari Mr. Sentro, nung wala nang magmalasakit po, tangala na ako. Nyapin maging asawa ko, maging denga na ako, sabi ko karelo. Agyang itanang mitagan. Tayo papaboren mi sa Saray Sentro. Bakit? Ulis to mi sa Saray Sentro, makasarata na naman. Sabi ko, pin. Impong talagang piban dyan, ketiking yato. Agpang po keng, ay tindihan tamo, itamo nga atyo na po keng kapatiran. Naman po, dapat, pangatawang na yan. Uling pong piban dyan mong malalaso, papanako, talagang pati po na ning gino, itang piban dyan, kimbanwa, itang biyasang mapapanako, biyasang masisira. Nyapin, uling banal kupin, sabi kupin, sana agawakin talaga yung tutong dapat dadem banal. O na yung uling pa po talagang banal, numisan, yung gagawa ko po, biyasa ko pa pong mimimwa, biyasa ko pa pong mikakasala, biyasa ko pa pong makapagsalita. Masanting. Nyapin, den kapatid pala ka rin, imburido, puros nakangamen. Gawan din burirang gawan, bubulad. Yes na kang yes. Bah, sakit napin palang ketikim pamanad sa dako. Masasabi, ing mi bata hanggang wakas. Iti nga na, yain bukod miligtas. Makanyan kaya po, kabilyan ka rin. Kasi bayo po, magbali ko po kayo ng programa. Sa ngayon ko po ka rin. Isipan ko po, maging ding kayabe ako ka rin. Sa ngayon la po, kaya ng programa ngayon, ulim pong, isto pong, metong mo, yung kakatamong gagawan, kaya yung kakatamong programa, lalo ya pong sasanting, lalo yang maging ayos. Dakal pong dakal salamat, babali ko na po. Yan. Salamat po kay katamong mamuntukan kay pamandatsad ne po. At ngayon po yung mamuntukan na ning dalan naman. Ala po. Makaredy ni brother. Sige po, uling pong dinan tayo pong pagkakataon ning kaibat na po ning mapila ning kapatatamo king Aime ne po. Yung tatak kaline po. Aline. Lakaw pong kaya, ibere po yung oras kayong kapatatamo Jaime. Kung magbigay nila kareng-karya lang. Di na tayo pati yatang buring munikala kaya katamo bang kanito. Yapi na yan. Naramdaman ako? Wala na naman na sound. Kaya ako naramdaman. Yan, natinay ka niyan. Natinay ka niyan, nung daramdaman nyo ko, mag-response kayo. Daramdaman nyo ko? Hindi ako daramdaman eh. Kung mag-response karela, kung daramdaman karela, mas ka na. Nakalupa lang din, kabudya mo may putot. Ngayon, ikaya niya, nung daramdaman nyo ko, makanano. Ngayon nung darandaman. makanano ya. Ikayo nung daramdaman nyo ko, JJ. Daramdaman nyo na ako. Mag-response kayo. Daramdaman nyo na kanyan? Dala akong daramdaman kaya kayo mas kanano. Align communication. Daramdaman nyo ko? Masaing ng oras kayo nyo itang communication ng daramdaman nyo. Kung mag-response kayo, kaya kayong microphone, uling ala kayong communication.
O, daram niyo ko. Magtas kami itong agamat itang malapit itang makatalakad akbalo ninita. Itas miya mo yung kaya kang makapakanyan, i-wave me nung darandaman niyo ko. Okay, i-wave me yung makapakanyan ngayon eh. Okay, pag-umpisan ko na nung narin kay. Muna salamat king Diyos sa bibiyaking mayap kayabakan, karing sablang banal at subabo, at kaya kayong malugod ming pengarik kapatad, karing kainakan, at karing sablang makirandam mabilog yato, keng union espirits mo. Binakong matutulaing di na nyo kundi ka oras, nung imparakan ako yung suggestion para sumulong niya in kasalpantayanan union espiritus mo. Yung mumuna para sumulong niya pamisan metong disiplina kayang kasalpantayanan, kayang sarili, bayang sumulong at pamagtibi. Yung kailangan ng aldo kapulungan, yung metong at tao, pagsadyane, kayang sarili, ing pasalamay aking Diyos, ing ababalo ne at tatakbang ne, ing kayang sarili papunta kaya. Ing para kanako, mumuna kayang union espiritus mo para lalo yang sumulong. Mumuna, deng manungkulan, at ang po pa rin sablang maniwala kaya katam. Pero, nung ing medyo medad, kulang iya pa at alayang pamibata, kulang nga ingegana-gana, sumulong maski nano panggawan tam. Ing para kanako, metong ayunyon espiritus mo pisop-sopan tayo pa. Bangkanita, bayang lalong lumabong, ing kaya katang kasalpantayanan. At kailangan, ing kapulungan deng ibnos, sasabihan da English, Tagalog, Kapampangan, Ilocano, o atiko ka rin. Pero ing mumuna deng kaya katamang choir bayang mika silum. Balang pamanyamba, balang Domingo, ing kailangan or when deng makatrain, masanting, pangatrain ang popareng, magpiano, deng instrumental, kailangan or when, pachay lang mumunang mayakit den, pamagsikap ya gana-gana, den tao, dandamande, masantingya, mahamu, kalam, upaya, ing darandamandang lulwal. Kaya karelang asbuk, itang amanong masanting malambot, itang kantang malambot, sumulong ya. At yung meto nga disiplina, kaya katamong nga natyos sumulong ya. Eya makuha, itang metong yamu ing magsalita, kaya ganaganang bagay, itang metong nga suggestion, kung itagyan na lagyo. Ing dapat, hindi nga ganaganang bisang mag-suggest mi din. Pananuyang makapag-umpisa yung metong nga tao, nung nga bisang magsalita, nung nga bisang may advice, kaya nga ganaganang bagay. Ing union espiritus mo, peka maselan yan dili, kaya nga ganaganang kasalpantayanan. Peka maselan, peka manyaman, peka masanting, kaya nga ganaganang bagay, potanging metong nga tao ayang kupne, ing kayang pamanuwala king Diyos, itang pamagtibe, kanitaya pa mo lulto dalise, ingegaragarang bagay at makayangkup, kitang kayang gagawan ang masanting. Ako Kenny, malawot kaya kayo. Pero pasalamat ko, magkapilit, ing datang yung panahon, ing miras ko ken, metong kayabeyo ko, hadyang malawot ko, anniversary, aldo, ing kana kong sarili, amburi ko makapokus ya, keng pamanyulong na ing kasalpantayanan. Kukunan kay sarili ko, Diyos ko ako, nano po ing pakinabang ko keng sarili ko. Ing kana ako nga doon ang tiya kanin, Diyos ko ako, gamitan mo ko kimburim.
alway buriko. Uling patse ing ginamit ni ing meto nga tao. Alang kislap mata kita nga ganaganang bagay magawayo. Mayaki itang tibayan, mayaki itang lugod, mayaki itang ganaganang pamanyikap. Ing para kanako, para sumulong ya lalo, ing kasalpantayanan kaning metong at alasamba, medina niyang mumunang disiplina kayang sarili. At medina niyang kapibabatan. That's the only way na makasumulong niya ing kasalpantayanan. Kasi maski pang nanuya pang aguman, pakadagol-dagol may dagol yung meto nga ugaman, meto nga kumpanya natin. Nung alayan disip kumpanya, ang nanuya pang kumpanya, masenso. Kailangan ng metong ayun espiritismo, lalo tayong seselan, at kaybat itamungan yun espiritismo. Manyad tamong kin Diyos, den dadalanan dareng talete, ila hindi na ng upaya at pakabanobye. Uling bisa tamot bisa, nung lalo la rin talete, dadalana na ing upaya ng Diyos. Nininturo tumay kaya katam. Kung manualang ko mo, biyasa na kang magsalitang umamasang libro, sumulong yung kasalpantayanan. Alyo. Bayang lalong sumulong yung kasalpantayanan, yung kailangan itamungan manungkulan, manuala. At doon tamo kaya katamo sarili, mumunang yung kanako sarili. Ako pa siya manalahin ko palagi kung aduan, at siya maglubihan ako, Diyos ko, potang datang pusaning panahon, gamitan mo ko. Dempong kaya kayong talete, dadalanan da po rin kaya kayong upaya. Sana po lalo lang sumibol. Sana po lalong dagol, at lalo la pong dinanyo pong tibayan, bada pong agawang malaya, in karelang katungkulan kaya katamo. Makanyang kung palagi nga doon king Diyos. Ako malulungkot. Ako masaya. Bakit? Uling diyang ditak, itang kailangan itang kaselanan, ing kaya katamong sarili, kaya katamong pamanuala, kailangan niya pamumumunang kaya ka na ako sarili. Ala kong pakialam karengaluan tao, nung naning karelang plataforma, at nung nanoy itang karelang pamagtibi, kaya union espiritismo. Impakialaman ko yung kanako sarili, nung makanano kong makagawa, nung makanano kong makapagtibi, at nung makanano kong sumulong, at nung makanano na akong gamitan ng Diyos, kimburin na karing bukas. Aluwa, yung kanakong paintunan, nano yung kanakong pakinabang, kaya paintunan din ta. Ako pa, salamat ko. In Diyos, adon kong palagi, kitan ditak-ditak, bane-bane, datang yung panahon, Diyos ko, manyag ko po kaya kang galal appears. Kaya kami po ang kapanunan. At gamitan mo po kimburin. Ako pasalamat ako ng kaya kayo ng kapatid ko. Lalong-lalo na rin choir. Kailangan itamungan. Etamo sasabihan ko mo atintanang edad, etamo malyaring magibnos. Kasi in metong ibnos, metong yang umpisang mibukla laring kaya katamong pakirandam, kaya patya sisimbata mo, ingupaya, dandaman tayo, patya, ingupaya, hindi damo. Tayong kaya kang puso, sumulungin kaya kang sarili. Anya ring ibnos, agawa ng apostol, pakamalantala. At kailangan mitren langan, itamungan. Manual, dengatin ang edad, kasing edad ko, kailangan at lula klase. Kainakan, in the middle, ang poparetang purmero. Kailangan deta mayakit langan deta. Kasi patse, mitren lang kaya katamo sarili. Po tayo sabi, marina akong magkanta yada. Ako diyang masurok boses, ako marina magkanta. Kasi in boses, apa panigaralan niya. Eta mo makaswelo, no mga limbawa, di ba palading, di Cornelio, di kapatid tamo ken. Itang mika oras tamo, kailangan, taya mo kunang tangalimbawang adwaya ang oras yung pamanyam ba? Hali, kailangan yung pamanyam ba kaya nga pong ginawa natin, misan niya mo kayang parminggo.
Nung malyari, sa natanay nga te, o nang ipin malyari. Nung ikana ko nga kaki ko Kenny, deng manuala keng union Kenny, karing aliwang sekto. Adyang atin lamo naman ibnos, pero tanga kaki ko, manalbe kong TV, mangilabo ko. Bakit? Eno man espiritis dito. Kasi itang manong gagamitan da, kalupa niya mo naman amano na ning ginong. Pero potang dalanan de karetang instrumento, karetang boses, aki mo ingkala matupaya, baba, at dandaman mo kaya kasarili. Anya, pisapsopan tayo, bayang lalong sumulungin kasalpantayanan. Munang-muna, midinan niyang maselan disiplina pa mo, ing kasalpantayanan, bayang sumulong. Nung alayan disiplina, ing union spiritis mo, maski pa rin sumulong. Ikababarading, pasalamat ko ang gangeni keng kaya kantibayan, mo sasabihan di takla mo. Di nga luwang tao, ala kong pakinabang, paborentala karet ang karelang lakad. Pero, ing Diyos ulakit ang kislap mata, ibene ingega na ganang bagay. Pero siyempre, magobra ka pa mo. Magobra ka pang magobra, baka yung nakadinan. O yako sabihin magobra, pero magkapilit ko. Magkapilit. Itang kanakong kagiwan, king union spiritis mo, ambri ko, datang yung panahon, agawake. Malaya, may kapiersa ko. Uling dakal ko, kailangan pa dyan manyag ka, dakal, manyag ditak. Oyak pa siya manyawat ko, pa siya manalain ko. Diyos ko dating panahon na ako, dinan mo kong talento. Diyan mo kong piyersa. Diyan mo kong upaya, ay ba't kaya ka? Depong suplin ko, ing adala ko lang. Kimburi mo. Gamitan mo kengan. Meto nga dahi, kami nga may kakapatid. Aduan ko king Diyos, mamatawad dyan ang kaya kaming may kakapatid. Tiktig na ka rin kaya kami sarili. Bang kanita, itang ditak mo man sana rin oras agamit na kami. Kaya tamburi na. Dakal ko buring sabihan, ingadong ko mo, dakala salamat, ang ganang kekin. Pero datang mo rin yung panahon, akayabi yung mo rin ken. Anya hanapin, potang yung metong nga tao tapat ne, manyawat kin Diyos. Hanapin kaya English. You call me my name. Any place, anywhere. And I'll be there. Aning ginuma kanya niya. Potang yung meto nga sarili, makayandanin talaga. Adyang no ka rin kapalupalop na inyato. Manyag ka kin Diyos. In Diyos datang niya. Kaya ka. Dakalat asakala salamat. Malagot ko ang pengari. Kaya kayong ang kapatid ken, rengega na ganang choir, pasalamat ko, adwang ko, kaya kayong pamiyabe-yabe, pamanyulong, kareng kainakan, ang popang, mumunang, para ka na ako, para ka na ako, metong yamong talinagay ni kanako. Den choir, dapat may training ang poreng kaya katang instrumento. Sige, nung mga ilang kong instrumento, ako yung gaganap. Maski magkanula, ako yung gaganap. O ito mo inga pangako ko kaya kayo. At ang buriko, choir, sumulong, bang kanita, adyang no ka rin tamuan muntas santuario. Aliwalang aliwa. Kailangan intatakling kaya katamong simbahan, sibul, tagumpe na nimbiye. Kailangan ng sibul, si sibul ang palagi, managumpe, itamong at manyatangan king Diyos. Pagkaluban na nakatangan, kaya tangega na galang masanting. Pasalamat ko ulit-ulit kaya kayungan. Dinan nyo kung dita oras, pero may parakalyata. Dakalan salamat, kaya kabapalading, ka malulungkot. Just call my name and I'll be there if the time is come. Adyak salasali kumukanita niyang panahon na ito. Pero kaluguran in union espiritismo, kaya kalingwang king kanakong bi. Adyak tumulong ko luwa, king oras ay ni,
ing tuluda rin ka na akong mata, meto nga ligaya, meto nga pasalamat kin Diyos, ing kayang alali ka na ako. Ang po'y apostol at karing sablang banal, aduang ko hanggang mabibiyako, alalaya na ako kingega na ganang bagay bang kanito yung bukas. Itamungan at ikamingan may kakapatad, metong aday magmantini king kasalpantayanan sibol tagumpenan ng biya. Pasalamat kong palagi, aduang kung kaya katamong pamisan metong-metungan, at aduang tamong King Diyos, panyawad tala rin kaya katamong talete, dadalanan na rin boses, den kaluguran ang pong kapatid na medyo midad. Sika ng tamong kaya katanglub, magsikap tangan, aduang kung kaya kayong kay pansin, ang ganda lakin, hindi ka na salamat. Goodbye, I love you all, and God bless Philippines. Yung pag-asa natin ng imbayan at yung kabataan. Thank you so much. Dakal pong salamat kay Ang kanalakin. kapatid Aimee Liwanag ne po. At ngayon po, rin kay katamong choir. Hello. Nothing, I'm sitting. Why? No, I'm just sitting around. Why? Yeah, I know. Why? No, if the time is come, I want to go back home now. If the time is come, I'm gonna go home. I just want you to sit. Yeah, I just want you to be success first. You know, you are my successor here, so that you can do something. I know that. How do you know you see me? Where are you guys right now? Where's your grandpa? Why, you saw me? Huh? Oh my goodness. Do I look ugly?
Oh, I'm gonna be famous if the time is come. I'm healer healing. How do you guys see me? Oh, you guys watching? Oh, really? So what is so what's your grandma normal say? Huh? Okay, bye. Bye, bye, bye. Kahit napakano ka rin. Yung ba? Ano sabi? Manalangin niyo. In Diyos na yablasan. Nakikin kita may ito nga YouTube. Banalag pangako. Oh, ano? Bakit YouTube? Ke ko'y kakawang. Bakang sakit. Hmm. Inmayap Oh, no. oras. Mumuna king dadwang. King penanditayte ngan sami buklat la dingke kong balagbag puso bilulan niya. Ingkalam ng wagas Diyos mamala sana tunggal dita atitipon yuya Aldo yung konbensyon Misan king pabulan Iti ang simula Naning kapanwalan Ba't ka rin minunang Ini bakas dayan Sana tunggal di takbane banegawan Nano ingangadyo Nanong paintonan yung Nanong gugulisak daring sarileyo Pilit yung paintonan ng may ubog kayo Kinturong pambanwa yang kekoyatiyo Asna kung katulang Nung lawen dakongan Manibat na babong Hanggang aking lalam Batot wan yu kinging Tin kong kapanwalan King ke kong pan
panahon lalabas itindan ating mayayakit ay alimbawayo igit king megawa na yan pagawan yo king balang penandit intulaning Ginoo kutang yung mumuna inisarelyo kareng disiplina ake kompik mulan maging pengariking yan kawanan unan bisa kote bisa matni kong sasabihan ingkalam noning Diyos no meni bat iyayan mumuna karing manamdaman gewanen ing Diyos miyale wang paralan iti mi bantog yain kasal pantayanan ping malasakitan dereng ke kong tikyan ala kong asabi alangay mulat yo yang kakuyo dela king bantino dolyo bakit pumakan yan Apostol Santiago karakaning kulang apain to nan layo alang makasabi ke kayo metong man di sanyo'y sablala ng lararinan nuneng sareleyo namuyan kesyasan dareting aliwang ako manungkulan minunang albol na ning kapanwalan nyo binyekeing batas gewang matalikong yang pamaragol ako ing bibyewo sablang manungkulan tunggal delako nanubureo ing paragulan taya kasal pantayanan gawan yun nanuya mabayat yat mayan awo na kung muna dapat mga koko ing sabla mayan niya ala kong liliwan ako ang yang nanu ikasundo taking pisabihan ta gusto ibiyekeng bureyo ibiyeng kanako
ala kong liliwan, king sablang buriyo. Ako nung etupad, ako'y bibirwan. Dalumyo ko king Diyos, lagyo ke pipirman. Sabihan yo'y buriyo, gana-ganayan. Nung etanggapan niyo, king Diyos, yo'y dalumyot. Kabang ing panahon, pamagumpisa. Nung ing pikasunduan, boring gawan niyang. Ing malating sentro, ako'y buklat iuya. Ing kayang pasbulyan at mipagpasensya. Dapat ingadwan ko pabandi kong gustong. Yang malating ayan, api babatan niyo. Istong embeyakit, laring pangako ko. Dalumyo ko king Diyos, nga nang mengamano. Ningke kong apostol, makiramdam ko ngan. Sibulyang mo nang kanakong umpisan. Mangako kong tapat pati o kabiyayan. Alang magkasakit ke kayong metong mat. Ibuklat keng dalan, sibol mamalat. Nanungulag ako, aning kakundela. Banalapang ako, nyamuman walala. Lalto yung tibayan ating ebidensya. Pegumpisan gewa kuning konsultoryo. Miyaliwang balen, miyaliwang tao. Heniyaldot bengi ite yang mebatyo. Alos kinayap ngan masakit na telo. Atalang tinutol yang maburak laman. Ding karelang biti sulod ang imalan. Ing gamit kanita king anam mabulan. Iyan masakit yarin tinuknang. Tinulot na ng Diyos kalambe bilugya. King pakakalale binye ko karela. Gawa ko pang maigit iti magtibena. Balen pangako ke sentro yolontola. Yan bayo gumulot at anam lang sentro. Ding ka kong patigdo akong bengamano.
deta ng mangay na bubulong danano. Nola kumang kwarta paggawa rawon. Diyos din ninana kung kapain tulutan. Kapamilataning luntoyeng katotohan. Dapating kondisyon babayat yang mayan. Karing manungkulan ay era gagawan. At alaping kinyak ninumang mipaldan. At alang melungkot ay eralinggasan. Nano'y gewa ng Diyos, gewa king paralan. O yan mayayakit ke kong tatangalan. Pilan lang lakbayan detaning gewa ko. Minyawad ko king Diyos, mituruyan ako. Inuna kong nawos, mikakapatado. Naning sinabi na ning Diyos at iyong. Ipunan mo pa mo nga nanitang dela. Ning banal agino detang matibe na. Ilang ilakbe mo, ilang maging piyersa. O yaning paralan nung pisang gewayang. Ikong gang me pili mi kakapatado. Maunlad abansa tipunan da kayo. Baluntoyeng persa ang ganalintowo. May pili lang gabi iti ang gewa kong. Anak dante mo rin iti binye kuya. Tiro kaying dalan nung nolalongobla. Dindetak ng pondo kanita iglesia. Dempe palwal ko ring maging pasayrang. Ding balang mirarasting kong kabilinan. Pangain ke kayo lintoneng punan. Agad yung parala tinang tuking takbang. Iti yang megawa na nuye manyaman. Oring gabeng yene nanong paintunan ko. Eko manamdaman konbensyon yayat yo. Breyeng na bangking balang biyeyo. Pilan lang miyampon kritika lang ako. Ing bayong miyampon hebat ya no karin man. Aldo yang konsulta metong manalang datang. King bangka pulungan itik doreng gawan. Iti
yan mapapalyaring madalas yan. Potang imborira den tuki-tukila, babayet lalaki ampunan mamela, dapat makayampon itripit si suya, oras ning konsulta metong manalaya. Bereyeng nabang bereyeng tulayo, bateyo ganak kanino'y kasabiyo, karitak ng bageneng panintunan ko, elamang uli laleting kapatadiyo. Ing talwing dinatang noyame ni batan, yan balik-balik yaking sentrong marayuyan, kano at lombatwin itiyang katutuan, itikin atine mi paldan. King last a convention, yusay isipan yung mamunga kapagulan niya tiyo. Mengari yang dutong pingla at tela ko, king lelening batis makatanam kayo. Kalerdot kawaran bungayo laltoya, ala kong pakialam lawi ni bagyoya, itang atlong beses kako makwenta na, nung ding manamdaman yo ren mangulila. Uling ding menu ng sinapuki kayo, uling ing katutuan naman mababatyong, nung eyo gampanan ing katungkulan nyo, bisa kote bisa iting kalutoyo. Yang ke kayong takman iti yang medalang, denggang sasalansang takliang kong tundunda, oneng eni balen madalas kong darla, mga tuwa na kayo nganing kakong darla. Malulunos na ako nung tulad na kongan, balang migpabaya inggewa ko kam nanunan, uling matwan ako ti kumamasayang, ngeniyan dimdam yola na mamasayang. Into toyakas ko ninumangke kayo, mapalad kong diliking pamanikdoyo, ang gangening oras itinang gamit yo, mabibiye malaya yapang kayabeyo, alang matatakmos king kapag sobukan, manyawad ko king Diyos yan mo pong sikanan, yako na yung balake kako kakarguan, paboren mo pa mo nga naning tambayan, uling tandanan nyo yan daramdaman nyo, migiting ipos ketang wanyo kapamilata na magamu amo ko, ibiyeng dapat mga tuwa na kayo.
kasal pantayanan, pangayikit ko yan. Pigagap yung sibol, para gulyeyan. Kaya namong kayan, iti ko sasabihan. Kapamilataning banalatong kulan. Metong oyad wala mong papagalon ko. Kung magmayabang matning sasabihan ko. O nung may akitla 5 na lang sentro. Enemy talakala ng paintunan niyo. Balen pa man at siyag magkano yung gastos ng tito kan kayiti metong yang pamilya. Dala na may sabi mo rin at adwala. Tatak anti mo rin metong lang pamilya. Uling katuparan tinggap dang manyaman. Sana naman hindi eyo nabibiruan. Maging tutong-tuto ingkasarilinan. Patwaneng panawing ke kong imbutan. Amay git kaniti inglawen da kayo. Itaning panyolong ke koye mamba ko. Ene katatalyan ke koy ngadwan ko. Bangal nga sabi ngeni ingdalan yung milabas dimdami itang kusinara. Balang konbensyon yu apartingin yadlang. Den cha 10,000 apulo yang banwang. Ikoyan dat pulong itigawan yu. Ayan. Tipunan nyo reni ikong anggang membro. Ipatik doyon ingdalan ayat yu. Itang daraying ng kusina alayo. Tutuwa manwala ladapot di taklawa. Iti yang suyo ko bukas na katlunang. Nung elapo nung walampunan naman. Hanggang ko datang imbalaya ko nang. Datang ko at datang den serviswan ko la. Oy niying mensaye kuyan ka tatalyan. Ate kung mamilit ke kayo ninuman. Ke koming sambuko eyo ka kalingwan. Yako na yung dapat king hanggang kailangan. Hanggang elalulwal ardoning konsultang. Yako na yung balagawan kunanula. Kading manamdaman banden bigula. Ditak ng pinandit-deti lumwal nala. King lagyuning ginuing napunggewa ko. Eni enagawan mga tuwan na kayo. Pilan lang me wala ka ring kapatadiyo. Detang bigpabaya ilang ang leko ko. May pilit, may yakit, sibol, may galang ya.
Tintoy gana-ganang bage at yuya. At talangking yak o yan mi paboren la. Pagkabyen na no man yan at yuna. Kanwanan mo balen, kanwanan yo'y kongan. Lakaran yung sentro, nanoing darayng iyan. Piling magagamit karelang kailangan. Then magkasakit laing katutuban, tutulon to yan. Bayo ko gumulot, anto ring guardian yung. Adwan ko sa guli, lumele no akong. Babae, lalaki, magamo amo kong. Tininging kaunlaran, panyolong paintunan nyo. Pakisa bing mayap, eyo kang kalinguan. Itong ka buklat na, neting kang ulungan. Ang gaking dakal nung may basay nga duwan yan. Ala kong tutulot pula-pulaingan. Dingke kong taladalit, iti bili lang. Metong dang luklukan, pasyal kenit ketang. Ikong makiyanak, pakisa bikuya. Konbensyon at pulong, epayto lotyo yang. Sa anumang pamangan, ayasa sa liyo. Babyegi gugutan, kareting anak iyo. Igalang yung mayap, nobena at pulong iyo. Yan eni ing talwing pagamu-amu ko. Bakuran yung lugod, pakisabing mayan. Kareng makisip na nung ela sangbangan. Ela po pulay, arap ning bisangban. Itimuing nasa ko, salamat ng dakal. Salamat. Salamat adakal. Salamat adakal. Kay ba't mayari ng ining konbensyon yun? Gawa kong basket yan para king dalan yung. Ikong hanggang membro, naman maragulo. Inka na kung aduan, iti ang ligod ko. Baneyo isipan, Apolo yang banwang. Karing hortelano, ing para karelang. Itang kadwang basket, bane malilito la. Dingke kong sarili, makiramdam ko pa. Medyo atiyo, sa titsot nung datang. Tiya magkaning babye, nung limayang dalan. Dasyeyang mabilog, uling manamdaman. Iyayingke iyang puso, sustansya asaliyan.
Iti ang talwi ko, king panga at yuko. Yun isipan paingkening gamit ko. Yanay ba langgawang magdeskarte nga ako. Karing at lumsentrong pamasang ginawa. Adios kapayapan sana dimdamyungan. Inggewa ko na pon karing manungkulan. Ingkalutur ring pepatak mangkeyan. Ngening malulunos na ko kendo yaman. Igalang yuko sa gagalang da kayo. King prinsipyong may apaninasan niyo. Nung tingkong ebre tikdo ko arap ko. Nung ulit-ulit lamang dating rebelado. Ulit-ulit nala patatanda na. Alos king biyo tungkol kakalinguan. Ing lugod na ning Diyos keko kulalakwan. Mamatawad ya sa ing Diyos king asalagan. Ing kekong noben sayan panwanan na. Lam numano bala kabiyayan yung gana. Maragul pang datang sigalutan talwiya. I Apostol Santiago makipag-Diyos siya.
kay katamong kapatad, pero po, tinanggi ko po. Na po, uling ala kong balon sabihin. Pero kapamilya na po, ning kay katamong Apostol Santiago Rimbiñe na pong maya pabalita kay katamo, malyari pong kusa kong minyawad oras. Unin lalawang kay po inirilo at yung papundita ka oras. Kasi po, nung batsawan tamo pin naman, ilang din kaya nakanakabineti siya ni, ang poret ang minuno, ama katwa ame mundasyon, king sibol tagumpen na nimbye. Nung makananula, magpatutuko mo po karing sinabi na Apostol Santiago. Uli pong kitang panahon na ito, kita sentrong malaki. Alos po din tao ano karakalan miyaliwaliwang balen, kapamilatanan ng kapanamdaman mititipon lapu metong nako kareta. Metong nako mayawos, kitang panahon na ito. Ala ko pong kamalit-malit king nanumang antiganiting kongregasyon. Balo ke po darandaman ke ingamanong Diyos. Pero po eko balo ring kaburianan ng Diyos king metong tao. Nung nanula eko po balo nung nanong pakinabang ko king metong Diyos. Pero po kapamilatan ng Apostol Santiago anyang king miyaliwa-liwang kaparalanan. Mayawos tamo king kasalpantayanan na iti. Uli na ning upayanan ng metong Diyos. Anya po patutuan ko nung makananureng king malala makapangpangan natay ni. Bineko taro, king kantaba po bineko taro. Nung makananureng pisanan, nung makananureng pepas laging kasalpantayanan. Detang makatwa aminuna ketigisibol tagumpena nimbiya. Ala pong burak dindam kay Apostol Santiago, ala pong burak alang bagyo, alang sukal, alang palat ay erabiltangan ding makatwa kanita keti. Nung makananureng tela kading kasalpantayanan, nung makananureng sinesi, anya po paywatig yamo ngeni karening huling lalawang kula alos pong kaya nakanlang ngeni reni mani muna na keni siguro po lalawang po ipare ko na Ramonia pong kalupa ko senior keni po ipare kong kirya. Nepo, anya po minyat kundi ka oras sana dindam ko po king impanyulong na inkumbensyon na iti impanyulong yan dapat anya makatipon tamo. Miyaliwaliwang lunduyan, pepaliwanag ne kay katamo nung makananulang may manalakad deti. Kapamilata na puning kapanwala ng pompa maglakad do. Ding mani muna, king sibol tagumpena ng biega nito, litikbang do rin bitis do, alang patugot linakad, king miyaliwaliwang lugal. Alapong tatanggi uling kaya beran ako. Alapong kauran, alapong burakan, alapong sapang era dadalanan. Agyan tatalan lamong lubid kakawela keng kareng kailugan. Urem po, isipan ko dening kaya nakanareni ama tatalan. King kasalpantayanan na sibul tagumpena ng biye. Alapa po may katangal ka nito. Isipan ko po, tatare, tatang banal, ang po po itay, imani. Metong na po siguro, karay makidad kening tutuki ng anak ko pa mo po. Oh. Deni po, atandanan dito. Nung wari mo po sa sariwahang kubo, ing mga palyari. Nung makananurang, uli po yung kekatamong gamit kanito, potan datang itong ding masakit po mitmuy itong kaya ita, timpang kubo-kubo, dakala pong kubong tuknangan, daring masakit. Tela po may pagyo, ketang malati sentro. Ela po may papagyo ka rin. Awit ay yatsing miling, tataremi,
alo sa kayabe milaren akaklasiko la. Ne po. Urende nga kaklasiko namang malambat kingampunan. Lugod na rin nga mong Ginoo mga pikit-tikit kepo. Nung ko po magkamali, 1972 ito. Pero po, kapamilatanan ng karenang pamagmalasakit king kasalpantayanan. Uyan po, in sentro, may Ragulya, may Lawakya, may Lapadya, Sabiana, Apostol Santiago, para kanako po, masanting po itang payalala na, detang aldo na pun, anya po may pilitang po naman, tinalakadening oras ay tiking kumbensyon ay ti, para patibayang kularetang katutuan. Uli pun deti, tunelang katutuan, ding sinabi ng Apostol Santiago kay katamo, amaya pabalita, ening aldo na ning kumbensyon, sana po, imbalang metong at metong kay katamo, malyari talang, aingat ka rin kay katamong puso, dimpi pagpagalanda, datang kay katamong minunang may mundasyon, king kasalpantayanan ay tidak kalpunda kalasalamat. Salamat po kay katamo pong pingari kinikindalan ne po. Ketang panauna niyang milabas na pinatutuanan na po yung sinabi na ning Bala Espiritu kay katamo. At kita pong miyapag komunikala ne po itang yadaptay itang program ne po. Sitigunda ne po ning kay katamong mamuntukan kini king pamanatsad. At na gawan tayo po yung programa ngayon yadap tayo po itamo kay PPC 5. At siguro po bang kanita lunto talagang buri tayangan ne po buri kong akit kay kayo nung conforme ko ay pati pureng miyembro ket ang gawan tayo itang programa ito ne po. Lawen tamo po yun nung bisa kayo ket ang programa ito po tare mong manong kuda nila makiburi ka rito ne po. Lawen tala pureng miyembro ne po. Reta pong pabor gawan tayo yung kaya kataing programang talaga adapt tayo magtasla pong gamat pen retang bisa. Repo kailalam, eko pibisa rin kailalam. Marami la bisa. Ito po darakal. So siguro po ngayon yan isipan ko bang kanita po finalize tayo ne po. Ren pong bawat local i-dry run de po ne po. At keng convention tamo po i-final tayo, dry run tayo naman keng convention ne po. So keng convention tang tutuki yung kaya katamong program, iapining gawan tamo po ini. Abang taakit tayo, nung nano po itang kakulangan ng po itang malyari tamong gawan. Po. So, ini po kaya convention tamo, yung programa ini, yung kaya katamong gawan. Po. Manaman itong tamong speaker, po. Ang po retang dapat mi talaga kaya katamong programa ito. At ngayon po, uling oras na, pasensyanin kapatid Eddie, siguro okay mo kayo, po. Miras na po yung oras, siguro po mag-recap na ako kanini, po. At ito po, itang suggestion na ng katamong kapatid Alan Cortez, po, ikayong bawat sentro, po, pag-aralan niya nung makanano niya pong adinan, o makanano tayo pong i-implement itang suggestion na ng katamo pong kapatid, po. At kaya katamo pong mamuntukan keti, karendela na po, nung no ka rin, pasalamat siya karetang hanggang mag-comment kayong programa na po ng Civil Tagumpay NNB, nung no ka rin maka-live streaming tamo po, ng kati Civil, at mo po maka-antik hanggang kening pangarapan na po ng kaya katamong mamuntukan keni, mas maigit pa po gawa na po ng kaya katamo pong mamuntukan keti at kaya yan tabi na po rin manungkulan keti Cebu at timurin ding miyembro po. At yung pamansad naman po, bisat man medyo malungkot bagya, yung kayang dela po, karetang kaya katamong kapatid, siguro po tang aga nakada po, aga nakada nga pong gino po ta di na naman kapigaga na kandi at ang kapatid tamo nung magtampo lamang bagya po. Siguro po tang in Diyos yung mga albit karel, baka po ta magbalik lang pong pasibayo, po.
At ang timurin, yung kay katamong kapatid Aime, kareta pong binyena pong munikala kay katamo, ne po, retang suggestion, sabi napin, ing pamisan metong ang pong disiplina, iyeng gawan tamo kareng bawat kay katamong lunduyan, ne po. At ang timurin, kareng pong choir, ne po. Hindi po, siguro rin committee keng choir, ne po, rin kay katamong taladalit, ito po sabi na, nung nanuman po rin ang kailangan yung instrument, ne po. Yung kikatamong kapatid Jaime, ne po, sumahop niya po, nung ating kayo pang buring i-provide instrument para keng kikatamong choir, siguro po rin yung makatalaga keng kikatamong karen tagadalit, ne po. Ito po, maninayang kikatamong kapatid Jaime, sumahop karet ang instrument, malyaring kailanganan nyo pa, ne po. Lalo-lalo na yung mamuntukan ka rin kay nakanketi. At yung timurin, nila na po ng balay espiritu kaya katamu, sabi napin, karing disiplina, pegumpesan da rin kaya katamong makatokeni, hanggang eni, ne po. Sabi na, may nibat laging Diyos, ne po. So, totoo po ito, nung makananong may patatuanan tamo po, karing milyari, karing mga labas sa panahon, hanggang eni, ne po. At timurin, kapigaganakan karen pong manungkulang keni ne po ita po ngaldo na ning konsultasyon ne po yakbalo na yung ngaldo yung konsultasyon actually ren pong kakatamong director of medium ila dapat at keni ne po pero retang manungkulan mo rin datang la po ba kanito agawa tayo po at inyang kaintabing kakatamong medium kay ngaldo na ning konsultasyon ne po. At peganakani po itang project na po ning dalanan ning biye, ne po itang kusina. Actually atin na pong may volunteering pledge karetang kay katamong kapatid makasula laman lagyo keni ne po para mikaponduya po itang karelang kusina at ngayon po additional binyena ning balay espiritu itang magadwa tamong basket ne po diyan magkano yamo po itang kaya katamong saw at least balang bulan may ragdagan niya po ing budget na ning para kusina na ning kaya katamong dalan na ning biye at ang timurin ning kaya katamo pong pingaring Antonio Sadi reta pong petutuna may patutuya po karing mga labas ne po nung makanano de pong binekuting kasalpantayanan ning kaya katamong makatuwa king Sebol Tagumpena ning biye. At announcement po, iling mission, dito pong bisang tumagon kay iling mission, kanya pong Sabado, kawan de po kaya taking Oresa Resort, Ayala, Magalang, Pampanga. Ne po, dito pong bisang tumagon ka rin. So, dakal pong salamat. Ito po, Oresa ita, Oresa. Wala ko Oresa. Oresa Resort ne po. Reta pong bisang munta ka rin, spirit style pala magimandi ka rin ne po. At then kaya katamo pong pisaup-saup ne po. Adwala po impormerong basket 7,873 la po. At ita pong kaduang basket nanu ka rin ngumuntaya po ka rin kempo anduna ning project na nindalan ne po itang 2,524 la po. Kasulukuyan po retang make pledge na ne po karetang kapatid para kayong dala atin na pong meme kasulukuyan po 13,000 na la po ring tatalnana 200 tatalnana po ning kaya katamo pong treasurer plus 2,524 ne po. Siguro bayo po mag-anniversarying dalan matalakad niya siguro ito ne po. Sige po at ngayon mayari ne po yung kaya katamong pamitipon at dakal pong salamat bayo sana keng tutok kita mo pang konbensyon. Ang po karing kaya katamong pamipulong miyabe tamo pong tupad karing kaya katamong tungkol. Ngayon po pasalamat tana. Sakdal amayupayang kay kaming Ginoo. Dakal pong salamat ay ba't na po ngining megawain kay kaming
pamitipon, nung nakarinig pa makanyan kaming mililibayang diwa at mungkay ka rin kaming ikasulong king kasalpantayanan. Pasalamatan da ka po karing hanggang grasya o biyayang pagkalub mo kami at makanyan mo kami pong petnobayan ka rin kaming mga labas sildo, kaming pepatingapon, tulutan mo ka rin aldomi pang bukas, lalo mo kaya pong ingatan, banting upayang lalo mila pong agawaring tungkol ka. Alake pong agawa, karing dapat mong mangayap karetino ne, purianda ka po ang pong samban, kingkikang pang-espiritu, at kingkikang pang-katutuan. Tulutan mo po ikpa, kimpinantay ti, nuno ka rin, tinubod miya naman kang banal, banting upayang mamiyaya pong pahalalam pong pagganaka karing balang metong kami, lalong-lalo na karing tungkulan na ning balang metong kami. Tulutan mo po ikpa, ing patnubayan mo kengan, ing makanyan mo kengan sanang dinan kabyesnan. Dinan mo kaya pang lalo pang malukas sa pamikakatawan karing aldomi pang paintungulan, banting upayang Diyos ko retang tungkulan apikitang wanan mi kaya makanyan mila pong agawa. Ikpareng manamdaman, ikpapakanyan mila ng pakisabi kaya lalong-lalo na po reng makapayampun king kaya kangampunan at ang timurin detang atsukareng pibale-bale at karing maluwang pagamutan. Tulutan mo po, ikpakapamilatan da rin kang upaya, dinan mo po sanang sikanan, dinan mong persa, banting upaya nga kaya bemila pong maminto, karing buri mo. Pablasang nung kawani ka, kaya kami kapilan man ginin Diyos, alake po nga rapat, alat alake nga gawa, anyapin po, panalig mingan kaya ka, ing sablang bagay. Bangkanita lalo kami pong makapagpatutu, lalo kaya pong makagawa karing buri mo, anyapin makanyan kaya pong manyawat kaya ka. Ikpangin ni pong mayari ni po yung kaya kaming pamitipon, tulutan mo po yung balang metong at metong kaya kami nung atimang may katimbit-bit ka panamdaman. Diyos ko kapamilatan dasara yung kaya kang mayupayang gamat. Ngayon may kakawani sana kalwalmi hala na po ikapanamdaman at kaya kami. Pasalamatan da kay pa karing dapat mo kaya kami. Anyapin sana po kaya kaming pamitipon na iti, nung makananong tilutan mo din Diyos ko, payapa kaming misipon-tipon kang balen na santuaryo. Ngayon pong may kakawani na kami, muli ka rin kaya kaming sarasarintok na nganing kaya kasanang bendesyon. Ang pangpatnubi, yasanang magaring palating kaya baby, manibat ngini, ang gamang king wakas, yan nasa po. Dakal po salamat. Sibol Tagumpeni Mbiye. Sibol Tagumpeni Mbiye. Sibol Tagumpeni Mbiye. Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni Mbiye.
Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista. Unión
Unión Espiritista.